chingri hairanu, ivānaobing ithumli Varivarāwui sokhami china ngasomi chingranu. Aja Sunday hi Christ King Sunday da mayonda lei, kala Christ King Sunday li ithum pao khamathāna Matthew chapter 25 verses 31 to 46 wui eina khanganā samphang haira. Kala Christ King Sunday li ithumli khi phaningungkhui ngasaklalaga ithum katonga Varivarāwui wungramwui mina kaji hi ithumli theikhui ngasaka, kala ithum mirin hi makatanga wungramwui vangna kaji hi ithumli phaningung ngasaka. Chili langmeida Varivarā hi ithumwui akhamang kajiya awungana chi ithumli machukkhui ngasaka. Chithāda sāda ithum Varivarāwui wungramwui nao akhana, kala Varivarāwui wungramwui mi akhana jiakha ithum wungram chiwui sākhangayi sākharan chi sāphalungra. Ithum okathuiwui wungramwui eina changchang yanglu jiakha, okathuiwui wungram chili pamda khaleibing chi, mibing chi, chiwui wungramwui custom, law, regulation chi follow sāi. Chi athumna chi masāakha okathuiwui wungramwui awunga china athumli bichar sāi, kala tantila miya, kala athumwui wungram chieina athumna chi law regulation chi practice masāakha kasām shokhaiya, kaikhaliya sākathatla zanga. Kha ithumwui awunga Khrista hiya chi mathāmana. Ava leishi theilāk kahai, kala lumashan theilāk kahai awunga akhana. Chithāda sāda ithum awui leishi thei, kala lumashan thei chi ithum advantage khuilaga ithum sākhangai chi sāsa chila, chithāhaiakha aremma katā chi ithumra, Vare maningmara. Khiwuivang khala ana khanaowa bichar kasā tharan, ithum aja gospel li chānjam khanganā samphang sāda, ithum awui yarshong maningla wuishong pamsāra. Chithāsāda awui wungramwui mi akha, naomayara ngalā akha sāda, ithum Varivarāna sālu, kala ithum sākharan chi sāsa, china khi mei khala jiakha leishi theikhamei, leishi thei, huimi kathei, kala mili ngachonmi kathei, chikathā mi sāphalungra. Chithākha ithum Varena makatanga wungram ngarānmi kahai, kala Varivarā anaomayara zangda ngarānmi kahai wungram chili vāzang ngasakra. Kala khanaowa thang ithum Varivarāna aja gospel li kahāng sāda ithumla khanganā samphangra. China khikhala laga rālu, iva, ishāvā Varivarāna ngarānmi kahai wungram chili rāzanglu kaji chi ithumla ana sālu kaji, kala ithumna sāran, kala awui wungramwui mi akha sāda, wungramwui custom, rules, regulation chi follow sāakha ithum makatanga kharinga chili vāzang ngasakra.